20 piezas de plata. Naq laj José siempre a'an wan lix k'a'uxl rik'in li Dios ut wan li Dios rik'in laj José. Si haremos cosas al contraria, amén, pecaremos delante mi Dios. Pero mexxuwak cha. Miraho' eech'ool, kimqex jilonqex chaq wik'in cha. Ut aran xq'aluheb' li ras, xq'alu li riitz'in, Laa'in laj José li xineek'ayi chaq reheb' laj Egipcio. Xe'xk'e jun ninq'e, xe'xk'e jun yaab'ak. Ink'a' naqanaw ma xsahileb' xch'ool, mare xrahileb' ajwi' xch'ool. Ut teek'am sa' tz'alam, xe'xk'am sa' tz'alam. Warin chi ink'a' tqa José sa' li yib' aj xa'an re li al. Ink'a' chan laj José, ma yookex xwab'inkil? Sa' li wankilal anaqwan ajwi' mismo tatqatiqib' tatkanaaq cho'q rey chiru katorce año. Amén, hermano.